diolch yn I ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser I ti, gofyn I ti bendithio'n hamser I ddiogelu ein hamser hefyd. Tyrd lawr ein plith, tywallt dy lan ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Fydd e'n hoedd o nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fel y gwyddoch chi, I ni parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith mae croeso'ch gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr gyda'r ni droi at air Duw yr Efengyl yn ôl Ioan, y 3 benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ioan penod 3 ar adnod gyntaf. Ac yr oedd dyn o'r Phariseaid a'i enw Nicodemus, pennaeth yr Iddewon, hwn a ddaeth at yr Iesu liw nos ac y ddywedodd wrtho, Rabi, na ni a wyddo mae dysgawdwr ydw ti wedi dyfod oddi wrth Dduw, cynnes ni allai neb wneithir y gwirthiau hyn yr wyt ti yn ei gwneithir, oni bai fod Duw gydag ef. Iesu atebodd ac y ddywedodd wrtho, yn wir meddaf I ti, oedd eithir geni dyn drachefn, ni ddichon I fe weled teyrnos Dduw. Nicodemus y ddywedodd wrtho, pa fodd y dichon dyn ei eni ac efe yn hen, a ddichon efe fyned I groth ei fam eilwaith a'i eni? Iesu atebodd ac y ddywedodd, yn wir meddaf I ti, oedd eithir geni dyn o ddwfr ac o'r ysbryd, ni ddichon efe fyned I mewn I deyrnas Dduw. Yr hyn a aned o'r cnawd sydd gnawd, a'r hyn a aned o'r ysbryd sydd ysbryd. Na'r y fedda ddywedyd ohono fi wrthyt y mae'n rhaid eich geni chwi drachefn. Y mae'r gwynt yn chwythu y lle ymuno, a thi a glywu ei swnef, ond ni wyddost o ba le y mae'n dyfod, nac I ba le y mae'n myned, felly mae pob un ar aned o'r ysbryd. Nicodemus atebodd ac y ddywedodd wrtho, pa fodd y dichon y pethau hyn fod? Iesu atebodd ac y ddywedodd wrtho, a wyt ti yn ddysgawdwr yn Israel, ac ni wyddost o pethau hyn. Yn wir meddaf I ti, mae'r hyn a wyddom yr ydym yn ei lyfaru, yr hyn a welsom yr ydym yn ei dystiolaethu, ond tystiolaeth ni nid ydych yn ei derbyn. Os dywedais I chwi bethau deiarol, a chwythau nid ydych yn credu, pa fodd os dywedaf I chwi bethau nefol y credwch? Ac nid ysgynodd neb yn nef, oddi eithir yr hwn a ddisgynodd o'r nef, sef mab y dyn, yr hwn sydd yn y nef. Ac megis y dyrchafodd Moses y sarf yn y tyffeithwch, felly y mae yn rhaid dyrchafu mab y dyn. Fel na chollau pwy bynnag y gredon o ef, ond caffael ohono fywyd tragweddol. Canis felly y caro Duw y byd, fel y rhoddodd y fe ei unig anedig fab. Fel na chollau pwy bynnag y gredon o ef, ond caffael ohono fywyd tragweddol. O blegyd ni ddanfono Duw ei fab i'r byd, I ddamnio'r byd, ond fel yr achubyd y byd trwyddo ef. Bydded bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch I ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod o flaen o'r serddfainc o ras lle bod na groeso I rai fel ni gan ein bod yn dod ata ti nid trwy ein henw da neu'n hymdrechion ni neu'n gweithredoedd ni ond I ni'n dod yn llwyr oherwydd y ras di, oherwydd y gariad di, oherwydd y drigared di yn darparu ffordd y bydde dy fab yn dod i'r byd ac trwy yr hyn a wnaeth drosom ni I ni yn dod ger dy fron yn dod o flaen o'r serddfainc ac yn galw arna ti am nerth, am help, a bydde di yn presynolu dy hun yma neu'n plith, a bydde di'n gweld yn iawn I dywallt ysbryd glân arno, a bydde di'n helpu ni yn ein haddoliad, a bydd ein haddoliad yn dyrchafu tuag ata ti, i'r nefoedd ei hun, o flaen o'r serddfainc, a bydd na ganu clodydd, a bydd na fawrygu dy enw di, enw ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac mae dyma bydd yn cael yr holl fawl a'r clod, ac ni'n gweddio Dduw, ac awn brofi y presenoldeb hwnnw, y presenoldeb nefolaidd hynny. Ni yn diolch I ti am yr adegau hynny, yr wyt ti wedi agosau ato. I ni'n diolch I ti am yr adegau hynny, I ni wedi teimlod y presenoldeb yn ystod oedfawn, yn ystod canu emynau, yn ystod gweddiau, ac wrth I ni ddarllen dy air, ond o Dduw I ni'n gofyn I ti I weithio ac I symud yn ein plith ni yma heddi, ac nid yn unig yn ein plith ni, ond gyda dy blant, lle bynnag ymaint, bydde di yn ymuno o'r rhai sydd yn gwrando, I ni'n gofyn I ti fendithio, I ni yn ddiolchgar iawn
am gefnogaeth yr rhai sydd yn gwrando ac yn gweddio bydd ti yn bendithio'u tystiolaeth nhw, lle bynnag y maint o Dduw. Yn y dyddiau caled yma, mae'n galed ym mhob rhan o'r wlad, ym mhob rhan o'r byd, i sefyll am y gwirionedd. Ac i ni yn cyflwyno cyfan i ti o Dduw, y gofyn i ti i helpu yn y dyddiau yma. Pan bod ein golygon yn gostwng i'r llawr, pan i ni'n troi yn fewnol ac yn anghofio dyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd. O Dduw, i ni'n gweddio bydd i yn ein hysgwydd ni, yn ein deffro ni ac yn peri ni godi'n golwg i edrych i fyny. O Dduw, nid yn ein erth ni'n hunan, nid yn ein hymdrechio ni yn hunan, ond o Dduw, y byddwn ni yn gallu edrych i fyny gydag hyder gan dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog ac yn abal i wneud yr hyn sydd yn ymddangos i ni yn anobeithiol. O Dduw, mae'r sefyllfa yn edrych yn gwbl anobeithiol ac eto o Dduw, rwy ti yn gallu gwneud yr hyn sydd y tu hwnt i bob peth i ni o Dduw. I'n dychmygio ni o Dduw, ni'n gallu dychmygu hyd yn oed y pethau mawr a rhyfedd rwy ti yn abal i wneud. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn trwy ffydd ni i ddisgwyl, i ti weithio, i ti ddod i'n gwlad unwaith eto, i ti arwain yn eidiau at y ti dy hun. Felly o Dduw, tywallt ysbryd am nawr, tyr di'n plith, agosa at bob un ohonom ni yn ôl ein cyflwr ni, yn ôl ein sefyllfa ni. Ni'n gofyn i ti ddod i'n calanogi ni ac i'n nerthu ni dy ddyrchafu di a ddoddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Bendithio'n hamser nawr, diogelan hamser, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harbydd Iesu Grist. Amen. Gydwch i ni ganu emyn rhif 45. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengyl sanctaidd. Halleluia. Amen. Emyn rhif 45 gen i sefyll i'w chanu.
testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, y drydydd benod, ac adnod 16. Ioan 3, adnod 16. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag y gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Nawr, dyna i chi benod, dyma i chi adnod gwbl adnabyddus, os nad gellir dweud mai dyma'r adnod fwyaf adnabyddus. Disgrifir yr adnod fel adnod eiraid. Mae yn sefyll allan o diwedd. Adnod sydd yn disgleirio, yn llawn cyfoeth a phrydferthwch. Adnod sydd wedi arwain myrddionau o deyrnas tywyllwch i deyrnas y goleuni. Ac felly mae yn werth ond ni'n edrych ar gwahanol adnodau dwi wedi dewis o testunau, dwi ddim wedi dewis efallai oherwydd bod e mor adnabyddus a gymaint o negeseuon wedi bod arni, efallai'n teimlo o well pido mentro arni. Wedi cyfeirio ato fe sawl gwaith, wedi pregethu o'r benod hon sawl gwaith. Ond nid yn benodol ar yr adnod, ond fe fyddai'n edrych ar y benod hefyd wrth gyflwyno yr adnod yma. Mae yn adnod sydd yn sefyll allan ac wedi arwain niferoedd fawr i gredu. Mae'r benod mor bwysig. Mae'r holl benod o feddwl am Nicodemus ar ddechrau'r benod yn arwain i fyny at yr adnod yma sydd yn mor hanfodol i'r ffydd Gristnogol. Ond yr hanes yma am Nicodemus, i ni'n gweld mae'n adlewyrchu'r diffyg dealltwriaeth yr Iddewon am faterion ysbrydol. Ond ydyw, os darllenwch chi'r benod yn ofalus, fe welwch chi bod mae'n gwbl glir yn diwy. Mae'n dangos y diffyg, mae'n dangos y broblem. A'r un yw'r broblem drost y canrifoedd. Mor grefyddol oedd yr Iddewon, mor freintiedig oedd yr Iddewon a chael yr holl broffwydi i egluro gair Duw. Dychmygwch y pobl Dduw wedi cael y proffwydi Jeremia, Eseia, chi'n ymlaen ac enwi nhw. I chi meddwl bod gan nhw Dafydd a'r Salmau, y cyfa mae mor glir yn diwy. Yr oedd ar blat iddyn nhw. Fe gafon nhw bresenoldeb yr arglwydd, fe gafon nhw gweision yr arglwydd i esbonio ffordd a chawdwriaeth iddyn nhw. Ond oedden nhw dal ddim yn deall. Ddim yn dirnod y gwirionedd o gwbl. Mor druenus oedd y sefyllfa fe wnaethon nhw greu crefydd ei hun, ond o fe. O'r ffydd Iddewig, o'r Hen Testament, fe wnaethon nhw ddyfeisio rheolau a seremoniau ei hunan, yr holl freintiau gawson nhw. A beth i ni'n gweld fan hyn? Yn y benod yma yw sylfaenu beth yw gwir grefydd. Hynny yw natur ysbrydol. Mae e'n dangos i chi'n glir pam nad oedden nhw'n deall. Nawr, fi'n gwybod, byddwn ni'n gallu mynd a dweud y geiriau yma, lle chi'n mynd ar hyd a lled ein gwlad ni, i gapeli lle nad yw'r Efengyl yn cael ei pregethu o gwbl, hyd yn oed yn waith, gallech chi fynd i gapeli sydd yn pregethu yn erbyn yr Efengyl. Yn blwmp ac yn blaen, yn dweud pethau'n gyfan gwbl groes yr Efengyl, ond yn dod â termau Cristnogol i fewn. A fe fyddwch chi'n gallu esbonio'r adnodau yma, a fydde dal dim dealltwriaeth. Fydden nhw ddim yn ei ddeall e. Mi fydde'r rhai yn dod i fyny chi at y diwedd a siglo llaw a deud diolch yn fawr, a dim syniad yn y byd am beth oeddech chi'n sôn. Mi fydde eraill falle wedi deall rhywfaint a gwylltio yn llwyr. Gan efallai wedi dechrau cyffwrdd ar ryw faes yn adlewyrchu nad oedden nhw'n deall ac yr oedd mae hynny'n gwylltio. Wel, ni'n gweld fan hyn mae'n gwbl glir. Adnod 3, Iesu a tebodd ac a ddywedodd wrtho, yn wir meddaf i ti, oddi eithir geni dyn drachefn, ni ddichon e fe weled teyrnas Dduw. Hwna'n glir. Rhaid bod na ail enedigedd o ddifri. Rhaid bod na wyrth yn digwydd. Rhaid bod hyn yn digwydd yn y galon. Dyw'r crefydd allanol ddim yn ddigonol. Ond ych chi'n sylwi, dyma ymateb torcalonus gan bennaeth yr Iddewon, un o arweinwyr yr Iddewon, rhywun oedd wedi drwytho yng nghanol y grefydd yr Hen Testament, oedd yn gwybod y cyfan, roedd wedi darllen Eseia o'r dechrau'r diwedd, darllen Jeremia, darllen y Salmau, roedd yn gallu adrodd nhw ar ei gofs ar y fod. Dyma be mae'n dweud, Nicodemus a ddywedodd, adnod 4, Nicodemus a ddywedodd wrtho, pam
fodd y dichon dyn ei eni ac ef e'n hen. A ddichon ef efyned i groth ei fam eilwaith a'i eni. Ond ydy hwnna'n dangos i chi y diffyg dealltwriaeth. Ond ydy hwnna'n dangos i chi y natur ysbrydol i gwir grefydd. Ar un lefel, chi deall sut mae rhywun fel hwn, Nicodemus, wedi gallu dweud y fath beth, mae'n ofnadw bod wedi dweud y fath beth, ond ni'n deall pam. Yr oedd e'n ddall. Doedd e ddim yn deall, yr oedd e'n fyddar, doedd e ddim yn clywed, yr oedd e'n farw, doedd e ddim yn gallu cael ei symud, yr oedd y cyfan yno, mae'n ysbrydol, ac felly doedd e ddim yn deall yr holl freintiau, yr holl hanes ei wlad yr holl fagwraeth a gafodd doedd e ddim yn deall. Ac i ni'n weld dror o tro, dydyn ni. I ni'n gweld, efallai fod na wybodaeth y pen, efallai bod pobl yn gallu dweud beth yw'r Efengyl. Dwi wedi dweud hynny yn fy nystiolaeth i fy hunan. Mi roeddwn ni yn y chweched dosbarth mewn gwersi trafodaethau gyda'r gwahanol aelodau o'r chweched yna ac o'n i'n cael dadleg yna ac yn dweud bod i'r ffydd Gristnogol. O'n i'n gallu dweud y ffydd Gristnogol drwydd i draw. Do'n ni'n deall, heb i brofi fe, ond roedd ni wedi ddysgu fe mor dda. Ond oedd e ddim wedi cyffwrdd y galon, oedd e ddim yn rhywbeth ysbrydol. Tan rhyw ddydd i mi ddechrau poeni am fe enaid. Ac yna mi glywed yr Efengyl mewn ffordd wahanol, ac yna, wel, ar ôl i glywed ei ddeall, ac yna gweld yr ymynau, a gweld beth wedi bod yn ganu, ac yn canu nawr, moliant i ddiw am yr Efengyl. Ond cyn hynny, doedden ni ddim yn ei ddeall, ond oedd hi'n dadlen ffyrnig o'i blaid, Mae mor bosib yn dweud. Hoffwn ni yn gyntaf edrych ar yr angen sydd yma yn ail y cynllun ac yn olaf yr hodd. Wel, yn gyntaf, yr angen. Mor anferth yw yr angen. Mor gyfrwys yw yr un drwg. Ond yw Satan yn gyfrwys? Mae'n gyfrwys. Ac mor dyfeisgar yw pechod. Ond dylse pob un fan hyn os ych chi'n proffesu, gallu dweud mor wir yw hynny, mor ddyfeisgar yw pechod yn ein bywydau ni, mor glyfar. Mae'n gallu dod heb i ni sylwi, yn dod yn ein cymhelliad ni wneud rhywbeth, mae'n gallu twyso ni, mae'n dod â temptasiynau, ni'n gallu cyfiawnhau'r temptasiwn mor hwyr, ac mae pechod yn treiddio drwy'r holl enaid. Y fath lygredd yn effeithio pob rhan ohonom. Mae pechod, os oes na unrhyw faes lle mae angen i alw ar yr ysbryd glân i weithio ac i agor ein llygad i weld ein hangen, dyma fe. Na fydd yr ysbryd glân yn dangos beth yw pechod, beth yw balchder. Ond dyna beth sydd angen. Mae angen i ni weld a deall pechod. Fyddwn ni ddim yn deall yr Efengyl os na fyddwn ni'n cael cipolwg o ddifrifoldeb ein pechod ni. Mae'r cyfeirir yn y benod yma, y drydedd benod o'r Efengyl yn ôl Ioan, at hanes yr Iddewon yn y diffeithwch. Mae yna gyfeiriad, un adnod, ond mae yna gyfeiriad, ond mae mor bwysig. Numeri 21, adnod 5 a 6, wi chi'n gyfarwydd ar hanes, na i ddarllen yr adnodau yma i chi. A llefarodd y bobl yn erbyn Duw, ac yn erbyn Moses. Paham y dygaswch ni o'r aifft, i farw yn yr anialwch. Canys nid oes na bara na dofwr, a ffia i ddiw gan ein henaid y bara gwael hwn. Ond nid yw yn canu cloch, does dim byd i newid nag oes. Dim byd wedi newid o'r hanes yr Iddewon i hanes Cristnogaeth dros y canrifoedd. Lle nad oes na wir ddealltwriaeth, neu gwrthgiliad trwyr, i ni'n ei weld, ond ydyn ni, dyma beth oedd yn un, mae yna broblem yn y benod yma'r benod gellir dadle, falle'r un pwysicaf yn yr holl ysgrythyr. Y drydedd benod yn Efengyl yn ôl Ioan, dyma i chi benod mor bwysig. I ddeall hon, a mae'n cyfeirio fan hyn at nôl at hanes yr Iddewon, ac mae'n dweud, fe nath y bobl llefaru yn erbyn Duw. Ac hefyd yn erbyn gwast yw yn erbyn Moses, ond dyna yw'r drefn. Paham, a dyma'r gwyn, pam y dygaswch ni o'r aifft i farw yn yr anialwch, ac yna maen nhw'n dechrau cwyno, a maen nhw'n dechrau beirniadu, ac yn nid oes na bara na dofwr yn yr anialwch, a ffia i ddiw gan ein henaid y bara gwael hwn. Mae'n ofnadwy, maen nhw'n cwyno am y bara, am ddarpariaeth yr arglwydd ydyn nhw.
Dyma beth sy'n frawychus. Achos dyma beth sy'n dangos i chi ddifrifoldeb pechod. Pan i ni'n chwarae pechod lawr, drychwch ar hwn adnod 6. Ar arglwydd a anfonodd ymysg y bobl seirff tanllyd, a hwy a frathasant y bobl, a bu feirw o Israel bobl lawer. Fe wnaethon nhw bechu yn erbyn yr arglwydd, ac fe wnaeth yr arglwydd anfon y seirff tanllyd yma. Ond chi'n gwybod beth, mae'n erchyll, ond mae'n ofnadw, ac mae'n rhywbeth real amdano yn ystod y flwyddyn a hanner diwetha, ni wedi byw trwyddi, mae'n ofnadw, mae'n drienus, mae'n drist, a felly chi'n gallu cael rhyw ymdeimlad o'r tristwch yma, tristwch o gyflwr y bobl, ac yna tristwch o ffordd, nid oedden nhw'n ymateb i Dduw, a Dduw yn anfon rhybydd, ond chi'n gwybod beth yn hwn, fel i ni'n gweld heddi, i ni'n gweld gobaith, ond nid yw e mor gyffroes yr adnod yma, mor ofnadw yw e, mor drienus yw e, mae yna rhyw gyffro anhygol yn y darn yma. Achos dyna chi ddisgrifiad o'r anghredadyd, y cwyno am Dduw, y codi dwrn at Dduw hyd yn oed, yr awydd am bethau eraill drwy'r amser, ac oherwydd ei pechod, yn yr hanes yma, anfonodd Dduw sarf. I'w brathu gyda'r gwenwyn am ganlyniad. I'w pechod treiddiodd y gwenwyn o ddannedd y seirff tanllyd drwy'r croen ac i weddill y corff. Nawr wrth gwrs, mi fyddai'r brathiad gan y sarf, y brathiad cyntaf yn boenus yn ei hun, ond yna maes o law. Bydda ddim yn cymryd hir wedi teithio trwy'r corff y gwenwyn angeuol yma. Yr oedd yn lladd. Doedd dim meddyginiaeth nag oedd. Doedd y doctoriad yna ddim yn gallu helpu. Yr oedd hwn yn ddifrifol. Dyna chi ddisgrifiad gwych o gyflwr dyn, ond ydyw e wedi i'r un drwg y sarf. Temtio addag Efa, ond ydyw yn ofnadw. Mae'r darlun yn atgoffa ni o sut daeth pechod i'r byd ac trwy addag Efa yn ildio i'r temtasiwn ac yna'r modd y daeth gwenwyn pechod i ddyn a sut y mae pechod yn llygru'r holl berson. Pob rhan ohonom wedi ei wenwyno pechod y gwenwyn tanllyd yma. Mae fel gwenwyn sarf yn effeithio organau y corff. Dyma be mae yn hanes yn yr diffeithwch gyda'r Iddewon pan nhw'n cael y brathiad gan y sarf, mi roedd yn gyntaf yn effeithio'r croen a falle bod wedi troi'n goch ac yn brifo ac yn cosi ac yn boen tanllyd yno, ond dyma'r broblem, roedd yn mynd i'r gweithiennau i'r gwaed a mi fyddai'r gwaed yn cario'r gwenwyn i'r weddill y corff trwy'r organau'r corff ac yn lladd y corff. Ac felly hefyd pechod yn llygru'r enaid. Ond nid yna beth nath pechod, mae pechod oherwydd addag Efa, fe ddath pechod i'r byd ac fe lygru'r yr holl enaid. Mae fel y darlun yna pan i'ch rhoi inc mewn gwydyr o ddŵr, petai yn wenwyn chi ddim yn ei weld, ond inc yn haws yn un diferyn o inc ydyn, mae'n treiddio trwyddo fe, mae'n newid mymryn ar y lliw, falle ddim mor amlwg a hynny, ond chi'n gwybod bod yna, petai chi'n rhoi gwenwyn mewn i gwydyr o ddŵr, un diferyn, chi ddim yn mynd i yfed mae'n effeithio'r holl ddŵr, ac felly pechod, mae'n effeithio'r holl enaid, o'r holl berson, mae'r hysymeg dyn wedi ei lygru nawr oherwydd pechod. Nid yw dyn yn gallu dirnad yr ysbrydol mwyach, nid yw dyn yn gallu deall na gweld dim byd ysbrydol. Deall digon am bethau eraill, ond dyw e ddim yn deall dim byd am yr enaid, am dragwyddoldeb, am iachawdwriaeth. Dwi ddim yn deall sut i fyw i ogoneddu Duw na'i fwynhau e. Dwi ddim yn deall, dwi'n gwybod sut i wneud. Mae'n trio, dyna yw crefydd yr byd. Dyn yn trio plesio Duw, ond dwi ddim yn gallu achos mae'n ddall, mae'n y tywyllwch pam pechod fel gwenwyn sarf tanllyd yn treiddio trwy'r holl enaid ac yn effeithio'r holl enaid. Mae dyn yn gallu deall crefyddau allanol, a ddigon da. Mae'n gallu gwybod am hanes crefyddau allanol, fydd yn gallu rhestru enwau'r brenhinoedd, fydd yn gallu sôn am ba gyfnodau yn hanes yr eglwys i wahanol bethau ddigwydd. Mae hwnna'n iawn, mae'n arbenigwr ar yr elfen weledol o crefydd, allwch chi fynd i sawl lle, ac mae yna ddigonedd o weithredoedd crefyddol, allanol, gweledol, clywedol, be bynnag yw'r geiriau chi sy'n defnyddio,
Ac mae dyn gallu bod yn arbenigwr yn heini. Ond dyna pan yn dod i fater yr enaid, ddim yn deall. Ddim yn deall dim. Fel y profodd Nicodemus, doedd e ddim yn deall. Oherwydd yr oedd y gwenwyn o bechod wedi llygru'r enaid. Mae'r gwenwyn yma'n effeithio'n hewyllus ni. Mae'n effeithio'n diddordebau ni, ein cymhellion ni, mae'n effeithio popeth, ond yn bwysicach fel yn y dyffeithwch, arweiniodd y brathiad yn y dyffeithwch at farwolaeth. A dyma dywed y Beibl am bechod, mae'n arwain at farwolaeth. Yna ni'n gwybod, o hanes Addag Efa fe ddaeth marwolaeth corfforol, o ganlyniad i pechod. Ni'n gwybod hynny, dyna yw hanes y Beibl. Dyna sut mae'r Beibl yn dweud y mae pobl yn marw yn gorfforol. Ond fe ddaeth marwolaeth hefyd fwy na hynny, ysbrydol a thragwyddol o ganlyniad i bechod. O, mae marwolaeth o bob math yn druenus, yn dorcelonus, ond pan i ni'n gweld enaid sydd yn ysbrydol farw, o, mae y mor drist. Pan does dim awydd i glywed, nac i wrando ar y newyddion da, ar yr Efengyl, does dim awydd. Ond hyn sydd hefyd yn frawychus, pan ych chi'n gweld y difaterwch llwyr, y marwolaeth ysbrydol, y diffyg ymateb, y diffyg ymdrech, y diffyg cyfan, pan ych chi'n gweld hynny, ond ych chi'n gwybod, dyma beth sy'n frawychus, mae'n arwain at farwolaeth tragwyddol hefyd, ac mae mor ddifrifol yn diwedd, mae mor enfawr o beth, yr hyn sydd yn dangos pwysigrwydd cyhoeddi gair y Duw, yw hyn nid gwella safonau bywyd i ni am ei wneud yma. Mae rhyfedd yn diwedd, petai na ryw arolwg am grefydd, a beth yw barn pobl am grefydd, ac aelodau'r cyngor a gwleidyddion a'r senedd ac yn y blaen, petai chi'n gofyn nhw, beth yw dyletswydd yr eglwys i wella cymdeithas? Ond nid dyna yw neges yr Efengyl, fe fydd yr Efengyl yn gwella'r cymdeithas i fod, fe ddyle fe, ond nid dyna'r neges. Neges yr Efengyl yw hyn, achubiad yr enaid o golledigaeth tragwyddol. Dyna'r neges. Dydyn ni ddim yn mynd allan i gymdeithas i wella cymdeithas. Wrth gwrs, dyna i ni am wella cymdeithas. I ni eisiau gweld hynny ac maes o law i ni gweddio daw hynny fod. Ond daw hynny byth, nes fod yr enaid wedi ei achub, nes fod enaid yn gweld i bechod, nes fod yn sylweddoli fod e wedi wenwyno gan bechod, a wedi llygru'r holl berson. Dyna yw'r pwysigrwydd. O, mae'r angen yn anferth. Fel brathiad gan sarf tanllyd, ond nid dyna yw pechod. Ond llawer mwy difrifol na sarf corfforol i ni'n gweld ar y llawr, mae hyn yn bechod o mae'n treiddio trwyddo ni. Mae gadewch i ni symud ymlaen y cynllun, wel ni'n gweld yn adnod 16, dyma'r cynllun i ddelio gyda'r broblem. Y broblem yw pechod, a felly beth yw cynllun Duw i ddelio â'r broblem? Canes felly y caro Duw y byd fel yr rhoddodd e fe ei unig anedig fab fel na choller pwy bynnag agredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. O, am gynllun. Disgrifir yr adnod hon fel y Beibl bach. Ond ydych chi'n gallu weld e? Mae e fel Beibl bach, mae e fel yr holl Beibl wedi cael ei grynhoi mewn un adnod. Nawr wrth gwrs mae yna lawer mwy chi'n gallu dweud, ond mae bron popeth yma yn does na. Yma ceir y cyfan yn yr adnod yma. Yma ceir y cynllun gan Dduw i achub dyn o'r brathiad gwenwynig y sarf dieflig, o wenwyn tanllyd pechod. Dyna'r cynllun, dyma'r cynllun i ddelio gyda pechod. Adnod 14. Ac megis y dyrchafodd Moses y sarf yn y diffeithwch. Felly y mae'n rhaid dyrchafu mab y dyn. Dyma'r cynllun. Dyna'r cyfeiriad at yr Iddewon yn yr anialwch yn dod o dan barn Duw am godi dwrn tuag at Dduw a'r gwrthryfel tuag at Dduw. Ond beth ddigwyddodd, dyma'r gobaith, mae'n ddarlun erchyll o syrth o gwmpas y lle'n brathu pobl a pobl yn marw, ond beth ddigwyddodd, fe nath Moses derbyn y cyfarwyddiadau gan Dduw, gwna sarf allan o bres, yn y diffeithwch.
I bobl a wrthododd Duw ac a gwynodd am Dduw, y sawl a frathwyd darparwyd gobaith iddynt. Mewn sefyllfa o anobaith, lle nid oedd ateb, lle nid oedd meddyginiaeth ar eu cyfer, marwolaeth sicr oedd yn ei wynebu. Dyna'r ofn bydd yr rhain i gael yn gweld un yn cael ei brathu ac o fewn nesaf ddim amser yn syrthio yn farw o'r poendod fydde gan rieni, gan blant, gan perthnasau, gan ffrindiau ac yn gweld be ni'n mynd i wneud ac yna i feddwl a cael ei brathu ei hunan, dwi'n mynd i farw'n fuan. Yna darparodd Duw'r feddyginiaeth a hynny yn wirthiol. Yn dweud wrth Moses, Duw yn dweud wrth Moses, adeilada sarf o bres. Dyw pres ddim yn gallu gwneud dim. Ac yna gosoda'r sarf o bres ar bolyn. A dydy polyn ddim yn mynd i wneud dim. Yr holl sarf i fyny i bawb cael ei weld. Adnod 9 o Numeri 21 a gwnaeth Moses sarf bres ac ei gosododd ar drostan ac yno os brathau sarf wr ac edrych ohono ef ar y sarf bres byw fyddai. Dyna chi obaith mewn sefyllfa o anobaith. Dim ond edrych roedd yn rhaid ei wneud a bydde iachad. Wythnos diwethaf roeddwn ni'n edrych ar iachad corfforol a doedd dim cyfarwyddiadau gan yr arglwydd i ddweud, wel, dwi eisiau ti fynd ar ber yr undod, dwi eisiau ti adrodd gweddi'r arglwydd 500 o weithiau, dwi eisiau ti rhoi dy eiddo i'r tlawd, dwi eisiau ti wneud hyn a llall. Dim byd o'r fath. Fe nath ei iachau yn ei trigaredd a dyma beth sydd fan hyn. Fe nath Duw ddarparu iachawdwriaeth, fe nath e ddarparu meddyginiaeth. Beth oedd y meddyginiaeth? Sarf o bres ar bolyn. Ond dyma i chi wyrth, doedd dim lle i ddyn fan hyn nag oedd. A'r unig beth dwedodd Duw wrth Moses, dwed wrth y bobl i edrych. Dim ond edrych sy'n rhaid wneud, edrych ar y sarf sydd wedi ddyrchafu, a fe fydden nhw fyw. Sy'n eisiau ni roi eli ar y brew, sy'n eisiau ni roi rhyw feddyginiaeth ydyn nhw, achos fe fyddai yn ei hachub nhw'n wirthiol, edrych i fyny at y sarf. Dyna oedd y cynllun. Ac mi fydd yn ei iachad, a byddai Duw yn ei gariad anfeidrol yn darparu meddyginiaeth i rai mor angheilwng o'i gariad. Ond nid yw'n atgoffa chi o'r emyn, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Ond nid yw e, dyma chi. A pan ych chi'n meddwl, mae'n helpu ni ond yw'r emyn yna, dyna gariad fel y moroedd, achos chi'n meddwl am y môr, a dymderoedd y môr, mae'n rhy anodd i ni ymgyffred bod posib mynd lawr a lawr a lawr. Dyma gariad fel y moroedd a lledu, pa mor llydan yw'r moroedd. Ac yna pan ni'n meddwl am y gofod a phellter y gofod, mae e tu hwnt i'n dychymyg ni, ond dyn ni'n gallu meddwl pa mor bell yw'r gofod. Petai modd mynd allan mewn rhyw beiriant, mewn rhyw roced, a mynd, a mynd, a mynd, a mynd, a mynd. Pryd fyddwch chi'n dod i ben? Mae e tu hwnt i ni'n gallu ddeall yna gen i. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Mae cariad yr arglwydd, cariad y tad a'r mab, a'r ysbryd glân. Mae y mor fawr. Does dim modd i fesur yna oes. Mae yn ymestyn hyd tragwyddoldeb. Nawr o ran pellter, mae'n anodd i ni ddeall, ond nawr o ran amser, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, yn mhell yn ôl yn rhagwyddoldeb, yr oedd cariad y tad, ac yna mae'n ymestyn hyd at Fethlem, ac yna at Galfaria, ac mae'n ymestyn at ni yma heddi, ond dyna yw cariad y tad, mae'n dragwyddol, ac fe fydd yn mynd hyd tragwyddoldeb, does dim diwedd arno, fe fydd yn cadw yn ffyddlon at ei air. Os fydd yn achub enaid, dwi ddim yn mynd i ddweud ymhen 5 miliwn o flynyddoedd, dyna fe, i chi di cael gorau allan o fy nghariad. Dwi'n mynd i gosbi chi nawr am y pechodau a wneithwch chi fel Cristnogion. Dim byd o'r fath, dim byd o'r fath. Mae ei gariad hyd tragwyddoldeb, cyn llunio'r byd, ac mae e'n mynd i tragwyddoldeb. Dyna mor fawr yw cariad Duw. Dydyn ni ddim yn gallu ymgyffred cariad Duw. Mae cariad y tad yn y cynllun yma mor anferthol. Fe drefnodd ffordd i agor ffordd y byddai'r rhai fel ni yn derbyn iachad o'r clwyf mwyaf angheuol. Dyma chi glwyf. Pechod gwreiddiol. I ni wedi'n geni mewn pechod. I ni wedi'n treiddio mewn pechod. Ymdrybeiddi mewn pechod. A mae wedi llygru'r holl enaid. Fe ddarparodd y tad ffordd.
Fel y dyrchafwyd y sarf o bres, felly y dyrchafwyd mab y dyn, Iesu Grist ar y groes. Dyna'r ffordd. 1 Ioan 4:9. Yn hyn yr eglurwyd cariad Duw tuag ato ni o blegu danfon o Dduw, ei unig anedig fab i'r byd, fel y byddem fyw trwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid am i ni garu Duw, ond am iddo ef ein caru ni, ac anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Fe gosbodd y tad ei fab i wneud yn iawn am ein pechodau ni. Fe ddioddefodd yr arglwydd Iesu Grist golledigaeth tragwyddol yn gyfwerth ei holl bobl. Dyna chi ddioddef, dyna gariad, mae'n anhygoel, dyna'r gosb. Fe ath Iesu Grist i'r gosb, a fe dywallodd yr holl alluog, ei holl ddigofaint ar yr arglwydd Iesu Grist. Adnod 19. Yr ydym ni yn ei garu ef, am iddo ef yn gyntaf ein caru ni. Mae'r gras i'r cyfan. Mae'r cyfan yn gwreiddio gan y diwdod. Danfonodd ei fab Iesu Grist. Fe rhoddodd ei fab. Dyna chi rodd. Ei unig anedig fab ers tragwyddoldeb. A byddai yn dod i bwrpas, i'r byd yma i bwrpas. Yn sicr, fe brofodd ei fod wedi bodloni pob gofyniad y tad, ond o fe darllenwch hanes bywyd yr Iesu, fe bodlonodd e'r tad. Fe gadwodd e'r ddeddf yn llwyr yn ein lle ni. Nid oedd un person, ddim un o'r Phariseiaid na'r ysgrifenyddion, doedd dim un yn gallu pwyntio bys at Grist. Fe gadwodd e'r gyfraith yn llwyr. Ein mwyni yn ein lle ni, doedd dim modd i ni gadw'r gyfraith. Fe gadwodd yr Iesu'r gyfraith yn llwyr. Ond yna hefyd fe roddodd ei fab i'w ddyrchafu ar y groes, fel y sarf ar bolyn yno ar y groes. Fe ddeliodd ar Gwenwyn, dyna beth oedd yn neud. Fe ddeliodd â chanyniadau tanllyd pechod, yr eogrwydd o ddaw oherwydd pechod. Fe ddeliodd â hynny, fe cosbwyd ef yn ein lle ni. Fe gymerodd yr Iesu arno ef ei hun, ein cymweddau ni. Pob un pechod, pob un peth hyll i ni wedi ddweud, pob un breuddwyd na ddylsyn ni fod wedi dychmygu, pob un weithred o falchder o ragryth, pob un camgymeriad, i ni'n hoffi galw'n camgymeriadau am pechodau nhw, pob un peth hunanol i ni wedi wneud, pob beth i ni wneud fel plant, fel ieuenctid, fel oedolion, pob beth i ni wneud fel Cristnogion. Mae'r Iesu wedi delio ar cyfan, mae wedi maddau'r cyfan, mae wedi golchi'r pechod yn llwyr lan, achos mae e wedi gosbi yn ein lle ni am gariad y tad yn cosbi ei fab yn y fath ffordd o'r fath ddioddef, y fath erchylltra. Mwyn talu am y pris am ein iachawdwriaeth ni. Ni welwyd y fath gariad, nid oes ansoddeiriau digonol i'w ddisgrifio. Fe ddarchafwyd yr Iesu i fyny fel darchafwyd y sarf ar bolyn. A dim ond edrych oedd rhaid i'r Iddewon wneud. Gonid yna beth sy'n rhaid i eneidiau wneud heddi o dyrchafu eich golygon tuag at Grist at y groes. Wel, i orffen, hoffwn i edrych ar yr rhodd yma. Mae'n adnod sydd yn disgrifio sawl rhodd am rhisiadw. Syriwch yr adnod eto, sawl rhodd sydd yn cael ei ddisgrifio. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag y gredodd o ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Ond nid yw'r gair rhoddodd mor hyfryd. Felly y caro Duw y byd fel yr rhoddodd. Mae'r tad wedi rhoi, mae'n air mor hyfryd, wedi rhoi ei fab i ni, ein mwyn ni, fel yr achubir ein heneidiau ni o golledigaeth. Dyna yw'r neges yr efengil, dyna beth ganon i gyd gynne. Diolch i ti o'r holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Beth yw e? Diolch i ti am ddarparu meddyginiaeth i'n henaid ni. Diolch i ti am ddyrchafu'r sarf bres. Diolch i ti am anfon dy fab a'i ddyrchafu fe ar y groes. Diolch i ti am ei gosbi fe yn ein lle ni. Diolch dy fod i di cosbi yr arglwydd Iesu am ein holl bechodau ni. A diolch bod ei waed ef yn ein golchi ni'n wynach na'r era. Fel na choller mae'n dweud, dyna'r rhodd, mae di anfon ei fab am bwrpas. Beth yw'r pwrpas? Fel na choller, fel na fydden golledig, fel na fydden ni'n marw yn dragwyddol.
Dyna chi rodd. Ond hefyd am rodd, fel ar ddechrau'r benod, fe ddywed mai gwaith o ddifri yw ein bywhau ni. Pan plenir hedyn o fywyd ysbrydol yn drwy waith yr ysbryd glân, fe sydd yn ein deffro ni, ond ydw hwnna'n wir i ni'n gweld hwnna o'r ddechrau'r benod, fe sydd yn ein deffro ni, fe sydd yn ein bywhau ni o farwolaeth ysbrydol, fel y gallen ni ddirnad, fel i ni'n gallu ymateb i'r Efengyl. Dyna'r wyrth sydd yn digwydd, fyddwn ni ddim yn ymateb i'r Efengyl, ond i bai am y wyrth o ddifri, y genir ni drychefn. Byddwn ni ddim yn gallu edrych i fyny at y groes, ond i bai am y wyrth. Am rodd, tra yn ein gwrthryfel, yn ein pechod o anghrediniaeth, iddo ef anadlu o fywyd i'n hneidio ni, i agor llygaid yr enaid i weld ein hangen ni, i agor ein clustiau byddar ni i glywed seiniau peraidd yr Efengyl. Am rodd, i roi bywyd yn yr enaid. Ond am rodd, hefyd rhodd o ffydd i ni. Mae yna llawer o roddion fan hyn yn does. Efesiau 2 adnod 8 canis trwy rasr ydych yn cadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw y Duw. Rhodd o ffydd i gredu, mae'r adnod yma canis felly y caro Duw y byd fel yr hoddodd e fe unig yn edig fab, fel na choser, pwy bynnag a gredo ynddo ef. Ni ddim yn gallu credu heb yr rhodd. Ni ddim yn gallu credu heb ein bywhau. Ni ddim yn gallu achub ein henaid, mae angen cosb. Ond fe nath yr arglwydd darparu'r cyfan, fe ddarparodd e'r sarf o bres, fe ddarparodd ei fab ar y groes, a fe gosbodd ei fab e. Fe ddarparodd e bod ni'n cael ein deffro'n trwmgws, fe ddarparodd e rhodd o ffydd i ni. Mwyn i ni gallu credu, mwyn i ni allu ymddiried fel na choller pwy bynnag a gredo yno ef. I chi yn gallu ymddiried fod eich enaid yn saff hyd tragwyddoldeb. Ydych chi'n gallu dweud hynny? Petai heddi ni'n gwybod bod ni'n gwynebu yr anadl olaf. Ydych chi'n gallu dweud fod eich enaid yn saff yng Nghrist, eich bod chi'n ymddiried ynddo ef? Mae dyna yw eich holl obaith. I chi'n pwyso arno ef. Chi ddim yn trio rhestru beth chi wedi wneud na pwy i chi. I chi'n pwyso ar Grist yn llwyr. Chi'n ymddiried yno ef. Mae'r rhodd yw hynny. Fyddwch chi ddim yn gallu wneud na. Petai dim yr rhodd yna ganddoch chi, mi fyddwch chi'n trio perswadio pobl bod chi'n Gristion. Fe fyddwch chi'n trio rhestru'r pethau chi wedi wneud. Fe fyddwch chi'n trio dweud dwi wedi wneud hyn ar llall. Fyddwch chi'n perswadio chi'n hyn os chi'n gwybod bod chi ddim fod i ddweud hynny. Mi fydd yna restru diri, ond dyma yw'r gwirth, dyma'r rhodd i chi'n gallu dweud, does dim gobaith i fi ar ben fy hunan. Mae'r gwenwyn mor angheuol, mae e'n mynd i anfon i dragwyddoldeb heb Grist, ond mae Grist wedi darparu'r feddyginiad. Mae wedi talu'r pris yno ar y groes, ac dwi wedi derbyn yr rhodd o ffydd i ymddiried yno fe, i bwyso'r enaid yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond sylwch hefyd, yma beth sy'n hyfryd, mae hwn i bob math o bobl. Fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, o pwy bynnag. Pa bynnag genedl, pa bynnag iaith i chi'n ei siarad, pa bynnag gallu sydd ganddo chi, pob math, sy'n mod so ble chi'n dod, sy'n mod sut gefndir sydd â chi crefyddol a'i ffeidio. O, mae'r neges yma i bob math o bobl. Pwy bynnag a gredo ynddo ef. O, mor wahanol i'r byd sydd yn rhannu ac yn gwahaneddu drwy'r adeg, ond yma mae cariad Duw tuag at bob math, ond sylwch o'n i orffen am rodd rhyfeddol arall. Ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Bywyd sydd yn dechrau yn syth o ran egwyddor, y bywyd ysbrydol yma, mae hwnna'n wir. Trwy Grist, mae'r bywyd ysbrydol yma, a mae'r daith yn dechrau, a mae'r Cristion nawr yn cerdded ar y llwybr cul i'r nefoedd i fywyd tragwyddol, bywyd o fwynhau cymdeithas a'i greawdwr, ei waredwr, bywyd sydd yn arwain at fywyd tragwyddol. Dyna beth sydd fan hyn. Mae'r bywyd ysbrydol yma yn arwain at fywyd tragwyddol, lle gwelir gogoniant yr arglwydd yn ei holl ysblander. Fe welir Crist gogoneddus ac fe ddal hwn pan fyddwn ni'n camu dragwyddoldeb.
a sychu pob deigryn ymaith. Pob kraith sydd wedi peri loes, fe fydd yn delio â phob ryw. Mae'n neud hynny tra ar y ddaear, ond diwe, mae'n helpu ni ar y daith, ond mae'n gallu bod yn anodd ar y degau, ond diwe. Ond dyma'r cysur, mae'n ein helpu ni trwy'r anial dir i gyrraedd y nefoedd. Ond pan gyrraeddwn ni'r byd ysbrydol yna, y byd tragweddol yma, pan gyrraeddwn ni'r nefoedd, yno fe fydd yn ein croesawu ni, ac fe fydd yn ein sychu pob deigryn ymaith. O, dyma chi lodd, mae'r rhodd yma, can esfellu y caro Duw y byd. Fel yr rhoddodd, dyma roedd, rhoddodd ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, a mae'r rhodd o gredu yn dod trwy ffyd ganddo fe na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragweddol. Mae yna fywyd tragweddol yn y nefoedd lle cawn gweld ffydd yn diflannu ac troi'n olwg, cawn ni weld e wyneb yn wyneb, a threulio tragweddoldeb yn ei gwmnïedd. Mae Hendricks yn ei gloi. Dyma chi ffordd nath ei gloi ar y rhan yma o'r adnodau. Dyma beth mae'n dweud, wrth gwrs fi'n ei gyfeithio fe'r Gymraeg, ond mae'n dweud hyn. Yma i ni'n gweld hwn. Duw yn rhoi ei fab. Duw yn rhoi ffydd i ni gredu a mynwesu ei fab. Duw yn rhoi bywyd tragweddol fel gwobr am ymarfer ffydd yn ei fab. A fe sydd wedi rhoi y ffydd. Iddo ef yma'r gogoniant. Ond nid yw'n wir? Yma'r cyfan o Dduw. Dyma yw'r efengil sanctaidd. Dyma yw neges yr efengil. Yma'r arglwydd Iesu Grist wedi gweld, wedi dod, yr oedd na broblem, fe ddath sarf dieflig yn dod. Ac fe dath a pechod i'r byd. Ond yna fel yn y diffeithwch, dyrchafwyd sarf o bres ar bolyn, ond yn well na hynny, fe ddarchafwyd mab Duw ei hun, yr arglwydd Iesu Grist i fyny ar y groes, ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd y goron draen, fe dywalltodd ei waed, ac yno fe gosbwyd ei fab yn ein lle ni. Dyma i chi gario Duw, can esfellu y caro Duw y byd. O, mae fydden nhw'n rhai yn dod at droed y groes. A beth ych chi fod i wneud? Wel, fel yn y diffeithwch, dyrchafwch eich llygaid. Nid yn yr achos yma tuag at y mynyddoedd, ond tuag at y groes. Tuag at yr arglwydd. Dyrchafwch, edrychwch ar Grist, a phwyswch arno ef. A fydd y wyrth yn digwydd? Wrth ddod? Fe fydd yr ysbryd glân yn dod ac yn arwain yr enaid at y groes ac yn darparu'r rhodd o ffydd i ymddiried. O, dewch at Grist tra bod cyfle trai fod yn agos. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragweddol. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth. I ni yn diolch i ti o Dduw am y gobaith oedd yn y diffeithwch wedi'r seiff fathu yr Iddewon, ond yna i ti i ddarparu y fedduginiaeth i edrych ar y sarf o bres. O Dduw, i ni'n gweddio bydd na rai heddi hyd yn oed yn dyrchafu ei llygaid tuag at Grist ar y groes ac yn derbyn yr rhodd o ffydd i ymddiried yn llwyr a derbyn yr rhodd o fywyd tragweddol. Teir gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae'n orffen i'n gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif 549, disgyn Iesu o'th gynteddoedd, lle mae moroedd mawr o hedd. Gweil bechadur sydd yn gorwedd ar y mylon oer y bedd, rhoi mi brofi pethau nad adnabu'r byd. 549 gen i sefyll i'w chanu. Oh
Glas yn harglwydd Iesu Grist a'n chario Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o'r hyd byth. Amen.